Nigerian favorite superstar comedian Tegwolo, aka Champion of Warri, just bought a house in Banana Island worth 156 million naira. Hey! God, I talk am say my village people don use me. Hey! See this small boy don buy house. Efe, no be the same YouTube channel me and this guy dey do? Eh? Just imagine say people dey subscribe for my channel. Continue. Why? God, this guy get two head? Tell me now, this guy get two head? Are you blind? This thing look like one head? See person have adult head with small pikin own at the back. You are still saying whether this guy have two head. This thing look like one head in your eye. Eh? This guy head alone is comedy. Anybody that will see this head and not laugh, that person have problem. You are saying